Ni sa bula vinaka tale. Ni bula. Ni sa yadra. Io. Na gauna cava ga qai taudonui iko tiko na nomu sarava tiko na video qo. Donu vinaka, mate. Ni Dredre Ga Mo Cegu. Right. Sa kidavaki iko tiko yani na yakavi ni siga Vukelulu nikua. Io. Na ikatini ni siga ni vula o Julai. Right. Ikatini ni siga ni vula o Julai, kena ibalebale ya. Io. Sa vo ga vei keda e tolu tale na siga. Tolu. Meda na marautaka tiko kina na soqo levu ni Fiji Showcase 2024. Io. Da vakavinavinaka tale tiko ga vakalevu na veitokoni vinaka nei Punjas. Io. New cream biscuits. So creamy with every bite. Na bisikete qo, io, ni o katia vaqo, io, sa kirimu wale ga. Woo! Qo na nomuni itokani Mika Qalobula. Qo na nomuni itokani Mike Radua. O Taci. O Taci e osooso vakalevu na ECE week. Io, io. Na macawa qo. Right. Vei ira sa oti na ECE, sa 6 na kaloko na bogi qo. Na luveda. Na vei ira na sova ni vuli, right, vei ira na luveda. Rairai osooso kina vakalevu o koya ni oti mai na ECE week na nona vakaitavi ni ko Avu. Io. Rairai dua beka na vakayakavi. Io. Ratou vakarautaka tiko mai na nodratou, me ratou marautaka kina na imatai ni gauna. Right. Ni nona yabaki vakavuli ena sova ni vuli o Avu. Dina sara. Qai vakaitavi ena dua na vaka beka me library week. Right. Character week. Ni o Avu o koya e ovisa. Ovisa. E voli sara ga na nona isulu ni ovisa. Io. Me dara ena ECE week ena macawa oqo. E vinakata tiko ga o koya vei tamana. Right. Me fulfill taka, io, na tatadra nei tamana. Ena dua na gauna. Ena dua na gauna. Right, right. O Demesi, io, o koya nona vuli tu a vinakata o koya me ovisa. Qai mai leqa o taciqu. Io. Ni le gauna lai interview kina, right, pasitaka taucoko na ka taucoko. Io. Qai mai tukuna vua o turaga ni ovisa, cauravou. Io. Vosota sara. E sa na lutu na yacamu. Sa na sega ni rawa ni o na ovisa. Veiba sara ga o koya. Ka taucoko o pasitaka au. Lili. Na tereni, na lili, na press up, na ka taucoko o pasi kina. Io. E dua ga na ka. Io. Na kemuni balavu. E rau veicalati tiko vata kei na required height. E vinakata na tabacakacaka o ovisa. Koya ko mositi taciqu tiko. Io, io. E vinakata tiko o koya, ni sa sega ni ovisa o koya, e dua vei iratou na luvena. Io, me ovisa. Me na muria na mawe ni yavana, me vakavotukanataka na nona tatadra. Io. Me na ovisa. Ia. Qai vuli tiko qo na luvena ulumatua. Ena sova ni vuli, ena, right, kindergarten. Io. Sa vinakata sara tu ga luvena. Ta. Io. O yau na noqu character, o yau meu dara dua na isulu ni ovisa. Io. O ni sa qai vaya o turaga ni ovisa vua. Vosota sara tagane. O sa na sega ni rawa ni ovisa. E sa na rawa ga ni soli vei iko dua na itutu mo sa radini ovisa. Au vakabula tu yani vei taciqu o Demesi. Isa. Vanua cava ga o sema tiko mai kina, taci, keirau sa vakanuinui vinaka tiko na vinaka vakalevu na qaravi vuli. Dina sara. Na maroroi tiko na vuli vei ira na gone, ko ga au sa dau tukuna tiko na ka e tukuna na vosa vakaibalebale. Right. Education is your life. Right. So guard it well. Meda maroroi ira vakavinaka na luveda, da qaravi ira vakavinaka sara. Koya. Na investment levu duadua vei kedaru na itubutubu. Dina sara. Invest ga vei luvemu. Baleta na return e guarantee taki 100%. Right. Ni na lesu tale mai kina vuvale. Kevaka e dua tale na vanua o lai invest tiko kina na nomudou ilavo vakavuvale. Vei au, na investment levu duadua ga, oya mo invest tiko ga vei na luvemu, na nona ka ni vuli. Na daru na vakabula mada vei iratou na lewe ni motoka qo, na LT 7630. Sega vakadua ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Vakabula tu yani vei turaga mataqali Roko Vio Qalica, vinaka vakalevu na kena digitaki tu na Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Au na vakabula tale tu ga vei Moses e Luveitasau. Qori. Qai wasea toka ga yani na nodatou ivatavata qori. Io. Ka koya sa oti mai na macawa sa oti sota, io, kei Uruguay. Right. Sa vuka sara i Argentina. Io, io, io. Ratou sota na macawa oqo. Qai, right, votai tiko ga mai e dua na sere qori vua na vua, io, kei na nona dau rogoca tu o koya na Moses Luveitasau. O Moses Luveitasau. Qo na luvei Moses Luveitasau levu. Ko dou qito. Moses Luveitasau levu. Io. Na luvena qo Junior. Junior, io. Moses Luveitasau, vinaka vakalevu sara na qito. Right. Sa sota oti ya vata kei, na macawa sa oti vata kei Uruguay. Sa vuka sara o koya i Argentina. Vinaka vakalevu. Io. Na cuqena tiko na kena tokoni na qito rakavi ena noda vuravura levu qo. E, vakabula tale tu ga yani vei Esira na Waqalevu, Ra, na cauravou ni Ra, Pelasio Qenuku, mai Nabalebale, mai Savusavu. O ratou na team qo mai Melbourne, Mine Pearl, Merlesita Waqabaca, Livia Sauvavi, Luisa Rokovuki, Apisai Waqatairewa, Manueli Vukivosa, Inise Serudegei, Waisea Vananalagi, Tereia Votadroka, Simione Vakacavuti kei Meredani Vakatawa. Qo ratou na Mine Pearl, team leader o Maria Nale, team SFO, Sereana Kaususu, Adi Salaiwai, Bola Basaga. Vagolea na vakanuinui vinaka. Dou bula vinaka na girls mai Mine Pearl. Io. Au sa tukuna tiko vei taciqu o Demesi, dua na gauna, io, au na via lai pautataki iratou na Mine Girls. Io, na Mine Girls, Mine Girls. Dua na siga au na vinakata, dua na macawa au na galala. Io. Au na vinakata meu lai pautataki iratou mada na Mind Pearl Girls. Right. E, mai Lolobu. Au na vakabula tale tu ga vei Iso Makutu, io, Colo Vanua, vata kei Samuela Makutu. Bula vinaka, bula vinaka. Mai Okaladi, vinaka vakalevu na dau sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tu ga nei Punjas New Cream Biscuits. So creamy with every bite. Na bisikete qo mai vei Punjas. Io, io. Ni o katia vaqo e lomadonu. E bote. E bote na cream. Ni sa bote na cream, e bote ruarua me batibati ni gusumu qo. Io. O sa qai cakava cava? Sa qai o vakayagataka ga na yamemu. Io. Mo yamica lesu tale kina na cream. Mo biuta lesu tale e lomamu. Vinaka vakalevu Punjas New Cream Biscuits, so creamy with every bite. Ni sa bula vinaka tale ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tu ga nei Punjas New Cream Biscuits, so creamy with every bite. Ko ga au sa tukuna na segment sa oti. Na bisikete qo mai vei Punjas. Io. Sa levu vakaca kina na kena cream. Dina sara. Ni o sa katia vaqo e lomadonu. Io. Na cream e qai bote ena yasana ruarua ni gusumu. Oti ya? Oti ya, ni o sa vinakata na cream ya. Io. Mo na kania tale, iko na qai vakayagataka ga na yamemu. Io. Mo na yalica tale kina na cream ya. Qai biuta tale e lomamu. Vinaka vakalevu Punjas. O koya e, e tiko tale ga na showcase. E kedra ikatalau vinaka na gone na mataka lailai. Io, dina sara. Se o vinakata me kedra snacks na gone i koronivuli. Chaser. Se chaser sara ga ni gunu yaqona na bogi nikua. Io. Ni o sa gole ga na sitoa, volia sara na Punjas New Cream Biscuits. Right. So creamy with every bite. Qai kalougata ni tiko tale ga o koya na Fiji Showcase, dua tiko na nodratou booth ena loma ni Vodafone Arena. Kevaka o nanuma mo na gole yani ena Fiji Showcase nikua, nikua na Nikua, e vakatokai tiko na siga Vukelulu nikua ena Fiji Showcase me Telecom Fiber Wednesday. Right. Sa ikaono ni siga. Io. Nikua na kena marautaki na soqo levu ni Fiji Showcase, kena ibalebale sa vo ga e tolu na siga. Io. E ciwa taucoko na siga na Fiji Showcase. Sa vo ga dua, rua, tolu na siga. Siga Vakarauwai sa na sogo kina. Io. Kevaka o se bera tiko ni se sikova na Vodafone Arena na Fiji Showcase bogi nikua, se na tolu na siga qo, mo na kakua ni na calata me kau kina o ratou na gone. Baleta au sa dau vakadinadinataka oti na Fiji Showcase, Mika. Io. Ko na isau ira sa tiko kina na gauna qo. Io. Na siga Vakaraubuka se siga Vakarauwai. Io. Ira na vakalutu sobusobu tale ira. Sa dina. Baleta e dua tiko na vuna ni sa sogo na katuba ni Vodafone Arena na Showcase. Ira sini vinakata me ra kauta lesu tale na iyaya qo nodra sitoa. E dina. Ira sa vinakata me sa oti sara ga na Vodafone Arena. Vaocaoca e vakabibi. E? Kila. Dua na sa sitoa i loma ya na, au sa guilecava na yacana, na Sunbell. E lima na Sunbell. Ko sara qori au via tukuna tiko na Pefco. Na Pefco? Pefco. E lima na Sunbell e 10 na dola. Kena ibalebale e dua na tini 2 dola. Io. Kila keda dau kana rourou vakalolo mai vale. Right. O ratou na gone mai vale dau dredre ni ra kana rourou ni sa vakalolo sara ga vakadodonu ga na rourou. Tovolea mo qai dolava kina e rua na tini Sunbell. Io. Bau, e lima na Sunbell, e 10 wale ga na dola. Right. Ena booth nei Pefco, ena Fiji Showcase. Right. Au vakabauta tu, o ratou rawa ni vakalutu masobu tale. Io. Ena siga Vakaraubuka se siga Vakarauwai. Io. Ia kakua mada ga ni guilecava nikua, vata kei na siga ni mataka. Dina, Mike. Mo na gole yani vakalevulevu. Laki shopping sara ga. Right. Ena Fiji Showcase 2024, ena Vodafone Arena. E so, era lesu tu mai qo na cakacaka, era via mai voli vakayakavi. Talanoataka mada na establishment. Oh, na. O tara masika levu kina siga ya. O keda na iTaukei, au kilai keda vinaka. O keda ni sa da dau qai dua na carnival se dua na soqo. Io, io. Na vanua keda da qai kina iTaukei, keda na qai ga yani, na matai mada ga ni ka. Na vanua ni kana. Qori, qori. E vinaka vanua tu kina na food stall. Io. Iko na sega vakadua ni calata, ni o qai curu ga yani matamata levu Vodafone Arena. Right. Kevaka sega mada ga ni o se raica na matamu na stall. Na ucumu ga sa na tukuna vei iko na kena iboi. Boica sara tu ga. Boica sara tu ga. Boica sara tu ga na sui. Katakata vinaka, na vakasakera, right, na lumi, na barbecue, na kena veimataqali rourou vakamateni. Right. Qo ena stall ka vakatokai tiko The Establishment. Yeah. Qai tiko tale ga e yasana o na stall nei Agro Marketing. Agro Marketing. O ratou dua sara na tamani baulu levu na sui. Au raici Demisi ni kana sui na siga ni bera na dua tale ivakaitavi na Dredre Ga Mo Cegu. Sa rauta me cegucegu leka tiko. Au vaqo, taciqu, qarauna vinaka iko rawa ni vakaleqai iko va na stage na lewe ni bulumakau qori. Na sui katakata vinaka. Right. Au na ka ga au sa na tukuna ga vei kemudou, na vakayakavi. Dou qai lai vakayakavi sara ga na Vodafone Arena. Yeah. Rawa ni drau qiri rawa vei iratou na gone. Ni mataka, keitou sa na gole na Vodafone Arena, qai 5 na kaloko. Mo dou sa na vakaisulu tu, keirau na qai ga mai vata kei Ta kei Na, keitou na pick-taki kemudou. Qori. Tou lai vakayakavi, tou lai shopping, ka taucoko. Mai na Fiji Showcase ena Vodafone Arena. Qo dua na vanua vinaka ni volivoli, keirau mada ga keirau veitalanoa tiko vei Tini me mataka. Me ko na volivoli ko dau caka tu na ka ni raiseni ni vale, me sa lai caka ga mai na Fiji Showcase. E vinaka cake. E vinaka cake. Baleta ni so vinaka, e? Dua na ka e sega, dua ga na ka e duidui kina vata na supermarket, ni sega na toroli. Na ka ga mo cakava, ko tara tiko e nomu begi ni volivoli. Ko ira na begi, dau soli tu mai na sitoa. Ia. Ni sa volivoli ga, Tawa sara tiko na yaya vua na nomu bag. Warai me pikitaka mada me kauta vua na case, me lesu mai rau qai tawa vua na bag. Io, io. Sa o qai qori toro ga qori tawa vua na bag, o qai tu mo qai muri iko tale na security. Io, ni sa voli oti ya. Tawa ga ya sa, me vorotaka sara tu ga na nomu motoka. Baleta ni na lailai wale ga ni lavo vakayagataka kina. E levu na iyaya o na kauta i vale mai. Dua na ka ra dau taleitaka vakalevu na gone. Tovolea mada mo musuka dua na ibuli madrai. Io. Warai ni o vakabatataka. Qo biuta vua na veleti, qo solia vei iratou na gone mai vale me ratou gunu titaka. Io. Io, na cava na cakava na gone ya ni sa taura na kena madrai? Madua na madrai. Na cava e dau cakava e dua na gone ni sa taura e dua na kena tiki ni madrai me sa vakarau gunu ti? O koya na kevaka e rau cega. O koya na cega na madrai. Io. Me check-taka butter, peanut butter. Io. Na jamu e tiko i loma se warai. Io. Ni raica o koya ni warai ni tiko kina e dua vei iratou na, o koya na sogo tale. Io. Na biliga. Biliga. Io. Turaga kei na marama, na kedratou peanut butter na gone. Right. Volitaki tu qo mai vei na Fiji Showcase, sa sau vinaka dina. Sau vinaka dina. Gole yani laki volia na kedratou peanut butter na gone, kevaka ratou dau taleitaka na gone na kania na peanut butter mai vale. Na Fiji Showcase, na vanua mo na volia kina na kedratou peanut butter. Right. Ena Fiji Showcase sa vo ga qo, e tolu tale na siga. Tolu ga. Me sa sogo tale na Fiji Showcase ena yabaki oqo 2024. Right. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas New Cream Biscuits. So creamy with every bite. Qo tale na nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. Au vodo mai vei na dua na taxi na siga levu nikua. Na neitou address i ke Waimanu Road, io, na 231, VTFM 231 Waimanu Road. E vica na nomu taxi? E, 9 na dola. O, na nomu 13. 13 mo kaburaki ni draiva i tuba. Au qai vodo mai vua na taxi, sa tukuna, "Tamana, io, e vei sa lako?" Sa lako na, au raica ga na turaga ni Idia, au mani tukuna sara vua. Navitaragi. Na neitou station vaka-Idia. Kau sa lako na Navitaragi. O, qo Navitaragi government building. A cava? Government building. Au sa vuki sara ga vaqo vei koya. Tamana. Io. Ko iko mai vei, ko iko driver mai vei? Ko au na driver mai Labasa, Labasa. Ko au sa vosa Navitaragi. Io. Sa tiko na Waimanu Road. A cava sa vosa government building? O, ko nanuma kemudou sa tiko government building. Sega. Keitou sa lako sa tiko Waimanu Road. O, okay, boss. Qo Waimanu Road, qo 123 Waimanu Road. Sa mai veisautaka na draiva ni taxi qo na neitou address. Io, 231. Na 231. Io, io. Sa tukuna o koya, o, qo kemudou na office sa tiko 123 Waimanu Road. Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas New Cream Biscuits. So creamy with every bite. Ni sa bula vinaka tale na, io, Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas New Cream Biscuits. So creamy with every bite. Au na vakabula tu yani ena veivanua duidui eso ni sema tu mai kina ka semati kedaru vata tu na kaukauwa vaka internet. Dina sara, Mike. Ena veiyasai vuravura cava ga. O ni sema tiko mai kina. Kila Mika, o keda duidui tu na gauna, e? Dina, Mike. Kedatou qo i Viti, kedatou sa yakavi tiko ni siga Vukelulu nikua. Io. Ia, o ratou mai Amerika, oqo sa bogi levu sara ga. O ratou liu? Io, liu tiko o ratou. Oi, sa dina. Sa ga liu tiko kedatou. Oi. Keda sa, o, ratou bogi levu na noa. Io, bogi levu na noa o ratou. Oi, oi. Kedatou sa yakavi tiko ni siga Vukelulu nikua. O ratou mai Hong Kong, era via mataka lailai tiko na vanua. Bula vinaka Carlos Bolokoso. Bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu na dau sema tu mai na vanua levu mai Indonesia. Mai Asia. Oi, na vanua Asia. Asia. Ka dau taleitaka o koya, tukuna o koya ni o ratou dau katalau sara tu ga na mataka lailai. Mai na yasa ni vuravura ratou vakarorogo tu mai kina, qai ratou sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Kena ibalebale dua na veidredrevaki vakamataka. Veidredrevaki vakamataka, ra bera tale na gone vuli. Kena kaukauwa ratou bera tale, ratou colata na train. Au na vakabula tale tu ga na kena vuvale na Rabeta. Right, drau bula. Mek Rabeta. Bula vinaka tale ga marama naita, Mere, yes, Bai Rabeta, io, kei rau na gone. Sema tiko mai UK. Ena mataka lailai nikua. Right. Mataka lailai tiko na vanua mai UK, vakarau tiko na lai job kei na vuli. Io. Se sa traffic jam tu beka na loma ni gaunisala na gauna qo. Au sa vakanuinui vinaka tu yani kei na vuvale na Rabeta. Dou bula vinaka. Mai UK, right, vei rau na veiwatini. O Mek Rabeta, vata kei na marama na watina, na marama ni Naqarani, Noco mai Rewa. O Mere Bai Rabeta. Dou turaga, tukuna ga na turaga ni raviravi qo mai Beqa. Ai. Tukuna ga na turaga ni raviravi qo mai Beqa. Tukuna o koya, naita. O raviravi ga Beqa, raviravi ga. O Naqarani Noco. E rau match vinaka. Sa vakabula tu yani vei kemudrau na veiwatini. Drau bula, drau bula, drau bula. Ena yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tu yani ni daumaka tu na kena qaravi na itavi. Bula vinaka, Esira na Waqalevu. Bula vinaka, bula vinaka. Na uraga ni Ra. Ra, Pelasio Qenuku, io, mai Nabalebale mai Savusavu. Io. Qo ratou na team Melbourne, io, mai Mine Pearl. Io. O Mere, o Merelesita Waqabaca, o Livia Sauvavi, Luisa Rokovuki, right, Apisai Waqatairewa, Manueli Vukivosa, io, Inise Serudegei, Waisea Vananalagi, right, Terei Votadroko, Simeone Vakacavuti. Qo, toqo Jinayavu. Jinayavu. Meredani Vakatawa. Right. Kei na nodratou team leader o Maria Nale. Io. Team SFO, SFO, Cobula, Cobula. Serena Kaususu, vata kei Adi Salawai, Bolobasaga. Vinaka vakalevu na dou sema tu mai ena Dredre Ga Mo Cegu. O raica na nona sa warning taki tamai Avo Jinayavu mai rara na siga. Ko na dou kana siga. Au sa qai raica na siga na dou tu kina va na stage. Na siga ni Dredre Ga Mo Cegu. Moniti se Tusiti. Moniti, Moniti. Moniti, Moniti. Moniti. Au, io, taciqu, dau levu na gusu. Keitou sa wavoki tiko na loma ni arena, ni se bera ni keitou lai vakaitavi va na stage i tuba. Sa tukuna o koya vei au, "Tua. E tau tiko nomu talevoni." Io. Au vaka, "Me cava, taciqu?" Au via qiri mada. Qiri vei cei? Qiri vei Jinayavu. Kua ni leqa. Na talevoni nei tuakamu. Io. Na credit e tau tu kina qo, rawa ni o qiri tu me ono na vula. Taura na talevoni qo, taciqu. Vakayagataka na credit taucoko tu i loma qo. Io. Rau veitalanoa kei Jinayavu. Na ka e vinakata o Jinayavu, tukuna kece vua. Vakayagataka me oti kece na credit qo. Qo na credit ni ono na vula. A dredre o koya. Au raica ni sa tekivu na nodrau veitalanoa. Se tekivu i cake. Vakalailai au raica dua na bucea ni lala tu. Au raica taciqu sa lutu sobu vakalailai na tone ni nona vosa. Io. Sa curu na bucea, sa cuva sobu. Vaka taciqu, taciqu. Io. Au vakalailai toka ni tou tiko loma ni arena, sa tukuna sara o koya. Au sa sega sara ni kila na cava meu tukuna vei iratou na veitinani qo. Au tukuna vei iratou me ratou qai gade mai ni siga Vakaraubuka se Vakarauwai. Io. Na iotioti ni siga ni showcase. Io. Io. Qo sa ratou qiri mai, qo ratou sa tu ga qori va na gate. Sa kele tu qori va na dua na motoka. Io. Kunea o yalo, kunea o yalo kaukauwa taciqu. Io, io, toso, toso. Cakava ga na nomu itavi vakatamani vuvale. Lai raici iratou na veitinani, me ratou sauma mai. Right. Kevaka se bera ni saumi nodratou taxi. Io. Sauma yani. Kana, warai, tua. Warai dua na ilavo. Se ji tiko na maji qo. Se ji tiko na maji. Warai dua na ilavo tiko me saumi kina taxi. Ia ke sa warai ga na isala, dou sa lai, dou sauma ga mai, dou cici vaqo. Io. Oti, oti, oti. Keitou qai ni matamata sa raici sa ratou sauma na veitinani. Kila ga na ivakarau ni gone. O cei ko ka lailai? O Puna. O Puna. O Puna qai gone vosa levu toka o koya. O koya nona sobu ga vaqo sa cici sara. Cici, cici, cici. Sa vosa yani o tamana. Hoi! Puna! Tu vakadua i keri. Au raica ni ratou dau rokovi koya na luvena. Ni dau vosa ga vakadua, vosa ga vakadua, tu sara tu ga vakadua na gone qo. Keitou mai veitalanoa. Keitou sa curu vata sara i loma. Sa voleka na vanua ni kana ya qai oso, oso showcase. Au qai raica i kea. Ko re dua na moku va na jeni iri levu. Ko re dua na moku ni ena jeni iri levu tiko vei taciqu. Ququ ni pusi tiko taciqu. Au sa rau ni dau mai vakatukuna o koya, au ni dau vosa ga vakadua vei Jinayavu. Io, e lasu kece, e lasu kece. Vaka ga qo Jinayavu na siga ni keitou sa tu va na vanua ni kana. Tamayavu, io. Raici iratou tiko na gone. Raici iratou tiko vata kei iratou na gone. E vaka ga na jina ni bulumakau kau va na belavu. Me lai loba o taciqu. Ni sa vakamuria na nona vosa o Jinayavu sa lai dabe. Au sa vaka sara qo, i taci. E vei o jina ratou na gone qo? Koya e laini tu qori. O Jinayavu qori matajigijigi va dua na stall qo. A lai raica tale na kakana va dua na stall qo. Qai tale va dua na. Qai balavu tiko, e? Qai balavu tiko. Qai o ratou na gone ya. Ratou qai sini tiko vakadua, ratou qai veiciciyaki tiko. Na cava ko na lewe ni manumanu ko ra cobacoba vaqo va na kau? Ko qai lutu. Ko qai tavu tu. Right, right, right. Koto tiko mai o Puna na luve i Demis na kena. Qai dua vei ratou na lewe ni manumanu ya qai lutu. Lewe ni matini beka se cava. Cava qai tukuna o tu ke o Babu. Qai lutu na lewe ni manumanu ya, qai lutu sara ga vaqo va na qele ira, na qereqere. Kila ga na gone, ni lutu ga dua o Puna nona qai ga ni qai via tomika na lewe ni mateni ya me kania. Tomika na kateni sa gole yani duri sa tu ga i ke o Babu. A seni bera ga na Babu. E, luvena, kakua kana, e. Malo, tomi na vatu, re. Are, e, Demesi. Demesi, kakua cuva tiko na talevoni, raica tiko na luvena, malo sa sigi piktaka na lewe ni mateni. Io. Qo na gone qo sa rau piktaka dua na qereqere. Kevaka me sega o Babu. Io. O Puna nona qai ni, me tomika sara ga. Tomika sara na vatu. Io. Ke se tomika na vatu, io, vatu i loma. Kakua raica tiko na talevoni, luvena. Io. Ko raica tiko na luvena every time. Malo sa lutu dua na ka, dua na gone sa sini tomika na lewe ni manumanu, sa tomika cake dua na qereqere. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas. New cream biscuits. So creamy with every bite. E dua tale na veikau i valenibula. Ni sa bula vinaka tale na sarasara tiko mai qo ena iwase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Right. Veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na ka veivotaki na noda vanua o Punjas. Punjas, new cream biscuits, so creamy with every bite. Au qai tovolea tu na bisikete qo mai vei na Fiji Showcase. Oi. Koya ga ya. O koya na bisikete qo na yasa ni bisikete taucoko sa kirimu wale ga. Bote. Ni o sa katia vaqo mo katia na lomadonu, o koya vinaka cake mo tekivu katia mai na botibotina. Io. Baleta vakamalua, kevaka o tu ga na batimu mo katia sara ga na lomadua ni bisikete, e boto i tuba na kirimi. Io, sega ni mo katia vakaukauwa. Iko mo katia vakamalua. Koya e dua na bisikete vinaka sara ga ni Chase ni gunu yaqona. Ke o dau gunu yaqona, dau taleitaka na Chase vaka na so na ka kamikamica. Right. Volia na bisikete qo na Punjas New Cream Biscuits, so creamy with every bite. Right. E Chase vinaka sara ga ni memu yaqona. Se rawa tale ga ni memu coi ni ti. Coi ni ti sara ga? A coi ni ti, kevaka vinakati me kedratou snacks na gone. Io. Voli tu vei iratou, biu tu e vale. Ratou ya dua na pakete, dua na mataka lailai. Dua na pakete, dua na mataka lailai me macake. Ratou koto i koronivuli. Vinaka, au na vakabula mada na yakavi nikua, right, na Dredre Ga Mo Cegu vei rau na veiwatini. Io. O Emma Rokoqelo, io, Misi Mika, right, Vasu ni Sasa, e marama ni Ra. Isa, bula sia, bula sia. Vata kei Osea Masimika, io, na turaga ni Yaro, io, mai Kia Macuata, right, vakatini tiko mai Ba. Ratou sema sara tiko qo mai Veisaru. Right. Mai Ba, ena yakavi nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Vata kei na vei Iosefo Daurewa, na turaga ni Narauyaba, Tokaimalo mai Ra. Arena. Sema sara tiko mai Waiyavi, io, mai Lautoka. Vinaka vakalevu na dau sema tu mai. Io. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas New Cream Biscuits. So creamy with every bite. Leba boy au na bogi, Mike. Au warani tiko va na stage na noa. Io. Au qai sarava tiko na video. Au sa warani matamataqu tiko vei iratou na leba boy au, ratou ga laga sere tiko. Matamataqu tiko vei? Au sa matamataqu tiko ga vei iratou na marama ko ratou vakaboini ga cake mai ya. Io. Na veisisivi ni ouch boini ga. Sa totoka dina ira na marama, noda marama iTaukei, ni ra tokara na boini ga. Right. Ni qai lako vata na kena isulu. Sa totoka sara ga. Au sarava tiko na video na bogi. Right. Au vakavinavinakataki kemuni kece sara na marama kei kemudou na goneyalewa dou a mai vakaitavi. Io. Ena veisisivi ni Viti FM Ouch Boini Ga. Right. Ena bogi, na bogi vata kei na matasere na Leba Boi Yawa. Io. E loma i Nasau. Sigidrigi Mike, mo qai vakasamataka, qai talanoataka tiko, kedaru sega ni tiko roro kina. O Debs, na mataka qo neitou breakfast. Vakacabisiga. Ni ratou lagasere tu ga i kea. Sa vica tale na nodratou booking na veivanua eso me ratou gole kina. Sa dina. Ni sa levu vei iratou ya, sa dede, qai kau mai na mataqali lagasere vaya. Me sigidrigi. Oi, o ratou sigidrigi sara o ratou. Sigidrigi sara ga o ratou na siga na mataqali Junior. Lote vata kei iratou na nona ilala. Qai sega wale ga ni sere vaviti. Sere vavalagi. Georgie. Ia, na macawa oqo, io, na iotioti ni matasere me na mai veivakamarautaki tiko na Fiji Showcase ena malumu. Malumu ni Tobu kei na iVakakura. Siga cava? Siga Vakarauwai. Siga Vakarauwai. Io. Ena qai mai sogota tiko na iotioti ni siga ena Fiji Showcase 2024. Right. Na matasere nei Josefata Vetaukula, na Malumu ni Tobu kei na iVakakura. Koya e levu, levu sara ga na nona sere vovou. Ka on tiko qo va na retio. Right. O na qai, eratou na lagata kece na nodratou sere vovou. Right. Ena stage, ena Vodafone Entertainment Stage, ena bogi ni Siga Vakarauwai qo. Io. Na iotioti ni siga ena Fiji Showcase. Ni bera na Malumu ni Tobu, na timi ni Dredre Ga Mo Cegu na baci dabe tale ni dali stage. Oi, na Siga Vakarauwai? Siga Vakarauwai. Vica na kaloko? Na rauta tiko na veimama na 3 ki na 4 na yakavi. Veimama na 3 ki na 4 na kaloko na yakavi, ko ni guilecava na iotioti ni siga na Fiji Showcase. O dau saravi keitou tiko ga na Viti FM Facebook Live, kei na Viti FM YouTube channel, kei na retio ena Viti FM 92.2 FM. Right. Keitou na dabe sara ga na stage mai na Fiji Showcase, keitou na qai veivakramarautaki tiko vei kemuni. Kena ibalebale, iko sa rogoci keitou tiko, iko sa sarava tale tiko ga na tolotolo ni dabe tu mai na stage. Vakacava na manager, vakacava na neitou matasere? Bukaci tu. Set, set. Levu sara ga na kena share. So na booking. Levu, levu na engagement. Sa vakavinavinakataki. Sa soli tiko nomu naba, so booking mai. Au raica tiko na nodra comment tiko mai, ra tukuna, "Oi, sa. Keitou dau nanuma ga ni ratou dau kacikacivaki." Sega, sa tiko vinaka sara ga. Au rogoca, au raica ga dua na booking e tukuna mai, qai kerei ga dua na contact. Keitou veisureti kemudou tiko na neitou kava barrel. Right. Sa vinakati sara ga mo dou lai lagasere va na dua na kava barrel. Yeah. So, ni nomu contact me soli tiko yani. Dou lai lagasere va na, dou lai lagasere va na kava barrel, me ra rauta toka na veimama na 3 mataka lailai. Veimama na 3 mataka lailai me batabata. Ia, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi ni siga Vukelulu nikua. Right. Au sa tatau toka ga vei iko ke o ka gole sobu tiko yani na Fiji Showcase. Me ratou vakaisulu ni katakata vinaka toka yani na gone. Dua na ka toka na kaukauwa ni cagi. Right. Mai na Vodafone Arena. Ena, ni da toka ga e Batiniwai mai Laucala. Right. Ia sa vakanuinui vinaka ni dou na gole yani me ratou vakaisulu ni katakata vinaka yani na gone. Io. Dou qai gole sobu. Oti qo kedaru, ra? Oti qo, keirau na baci gole sobu tale na veiwekani qo na Fiji Showcase. Right. Lai laurai tu mada so na vanua ni gunu yaqona ya. Io. Gunu yaqona na bogi? Au gunu yaqona tu mai Nadera. Au rai ni gole mai na, baleta au sega ni rostataki. Sega ni biu kina na yaca. Sega, sega, au rai ni veitaroga qori. Au veitaroga ga gunu yaqona na bogi. Au gunu yaqona tale tu mai Nadera. Io, gunu yaqona tale tu mai Nadera. Au gutuwa sobu na koro lesu mai. Meu gunu yaqona tale tu Nadera. Gunu yaqona, gunu, gunu yaqona na dera. Io. Na koro tale Dakuinuku. Lesu tale mai. Lesu tale mai, gunu yaqona. Gunu yaqona tale. Gunu, iko sa dua beka na gone, o sa vagunu. Ni sa vodo sobu ya na dera, tawa, tawa vale dua na mequ tava ya. Oi. Gunu, gunu sobu ya, gunu, gunu sobu ya, na koro dua na vale ya curu. Lai gunu, soli rua na dola, lose. Soli tale mai dua na tava ya, taloca, gunu, gunu mai, yaco mai na dera. Mai gunu, gunu tale. O cei drau vodo vata tiko mai vua na motoka? Au dua. Sa qai e dua drau vodo vata tiko mai vua na motoka. Vatevoro. E dua drau vodo vata tiko mai vua na motoka, ko vagunu vata tiko mai. Ni o sa tawa ena tava ya, qai na koro, baleta tawa tale mai na tava ya, ke balebale e dua drau vodo vata tiko mai vua na motoka. Orait. Sa warai ni caka na cakacaka qori. Se liu ga. Turaga kei na Dredre Ga Mo Cegu, sa na cava tale na yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Da veitokoni vinaka na Punjas New Cream Biscuits, so creamy with every bite. Donu vinaka. Na Dredre Ga Mo Cegu sa na cava na yakavi nikua, qai namaki keitou tale. Ni mataka, keirau sa na tovolea me sa na tiko o Taci. Right. Baleta o koya me osooso vakalevu na ECE week. Vei ira na isova ni vuli nikua na luvena ivakaitavi tiko. Keirau sa na qai saga me keirau na vesuki koya na mataka. Me keitou na lewe tolu. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Qo nomuni itokani Mike Radua. E au Mika Qalobula. Namaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka, ni vakacegu vinaka, ni sa moce.